Hake ching kabangma koktumani bisingtibo nogo kabangma video ni bisingtibo nogo Dr. Biswajit D Tiprasa rokno chobana ni bagi chai togi tongmani kabangma thai thayo thangai je Tiprasa rok develop yang tongmani wanje bosorong ka onjagani fai developing tongma jaga ar Tiprasa rok jere roma por yang tongmani develop yang tongmani amti jaga rok thangai kongramani tei samung khlaima bo nogo kaisa kainai hake botabuk samani media o botabuk government slamnai hinai amo baksa Tiprasa rok bujimi yangi tongkha bui tax bui loan nawa bui no sawa bui no joto kisum tongo singara kono gure abang bagi tax sing government khasne sing tax ne sing hapang khainai hake amo kuno phan sabai miya khotabo Dr. Biswajit samani bob kaisa government slamne Tiprasa roni samani tuma hamale kaisa Bharat haktor to kaisa democracy country o jaga government khane ninga voting list by majority tlangna nang hake se government khawai manai hake amo bono chaya samaya bini samurok to kahamno phunugi tongo social media in bisingti chung nugmani kabangma Tiprasa rok je forest jaga no dokhol khaimiya develop ni buskang bazar rok slamai hati rok slamai amorok no bo kaham kai maintain khlai bo Tiprasa lukurok no help khlai tongo hake baksa Tiprasa lukurok cha manje gyang thaga je bo government slamna ni samani jaga o tuma hamanle government slamna ni ka Bharat to ang tasing bo saipekya voting khlai majority tubuna nangnai hayake politics o bakhlanye ni nangnai hake amono je Tiprasa baksa bukso khami thikjak tongmani amono tui ma saka jagao hake bo kami o thangi Tiprasa rokno kogroi Tiprasa rokni hamkraini bagi samung khlainani chaitok tongmani te baksa bukso help khlai tongmani amoro khaito kaham no kabangma hasuk hatai Tiprasa rokni tongthai jagao thangai naimani bo tuima ningya current kwrui kabangma Tiprasa cherai rok rung srungnani sepsap kwrui jaga rogo thangai a jagao kok saimani kaham no te help khainani hinai Tiprasa lukurokno bo kabangma je road kinaro phaiye Tiprasa rok muthum khlaiye develop ni buskango busalanya hinai samaro hake politics bai to Tiprasa no muthangi miya am joto no sawai mano hake tomo wanchugi tong saimiya Dr. Biswajit D hake haipano politics ho hakwakai Tiprasa no help khanya musungphano ulotam jani ngni thangbai yom Tiprasa rok saimiya amani bagi ma sawota hake hoito bini muchungmam tiphano ngna Tiprasa rok no joto thancha khlaiye buskang agurnani haipano government slamnani hinga kamo kaisa politics on nung join khlanya na nangnai among kha Bharat ni constitution che hai je public te borok rong ni muchungma ha ke voting je right tongmani Bharat ni constitution wo amoni bisingti se government salamjago hake Tripura to norok obviously jotono saimano sobni bisik majority kabang hake chung Bharat haktor tongai government chana ni ga kaini no lama Tiprasa rong kaisa ngagai je Tiprasa rok tongmani jaga no ADC area no oro separate state chlamai chung chini government slamnan te kaisa nga ka ayang nani je illegal tongnai Tripura wo amorong no NRC khlaiye borong no citizen cancel khlaiye Tiprasa rong ni tebo population ha ke majority bari roi Tripura wo chung government chaimano hake amte hai khaiman to tongma tongjagya amani bage o Dr. Biswajit bo government slamnani hini samani Bharat haktor bai chaluk jagei Bharat haktor bai miliwi nei amo kabangma borong no chabai manjagyang tongkha bo politics o hada hamnai politics habkaise amte ingne karon tuma hamale ang tasing bo sawai paikya jefor pana sarkar chane nga bo politics o manama hamnai voting baise ha ke politics ni je right tongmani je politics ni je barno chalok tongnai bo omo government slamne a jaga hon chagakai bongni kok bai hake amono jesopanang thung sarkar chane nga bo politics o manama hamnai hake buskang jorao chungnuk lainai Tiprasa rong no chubama to bo kaham ke no chubawi tongo haipeno omo kok nga kisa Tiprasa rong bukhau daudung to hata amoni bage omoni ti kisa masaka hake norok bahaima tongno ni bukhani kok norok komeni bisingtike shahar mano butui ke amo government chalunani ang to je ani mote je saimamani mote ang sawiri kan nong saimamani mote norok shahar di komeni bisingtike hake norok video sajaka like di ta channel subscribe khadi bell icon click khadi jotono khulumbai kya hambai